Pintaon nami ma gondang na naeng sitortoran nami. Amang na malo, sian dos rohanami. Asa ampe tua, ampe sangap, baen ma jo amang gondang Dondon Tua. Siamun. Masa ita? Paisa. Mauliate ma amang na malo. Gabe ma jala horas, ampe ma tutu tua dohot sangap hu sude pinompar ni natuatua nami on. Marpangidoan hami muse, las saboha pe ndang boi gabe sahat ulaon na uli na denggan on, anggo so sian dos ni roha ni hami saluhutna pinompar ni natuatua on. Jadi songon on amang di hita. Marsisabesabean di hami angka na martinodohon amang na malo, ingkon baenonmu ma na hombar husi. Alai andorang so ibaen damang, aso kebetulan i pangarantoan do sude pinompar ni natuatua. Tarsongon on, molo amang na malo, di tingki on, asa jumpang na uli na denggan di saluhutna pinompar ni natuatua nami on, baen ma jo asa marsisihuan hami saluhutna pinompar ni natuatua on dohot na marhahamaranggi. Baen amang na hombar husi. Songon i ma urutanta. So ingananna. Mauliate ma amang na malo. Sai songon nidok ni natuatua, las saboha pe i angka nangkin na martinodohon, marsianjuan ma angka na marlima hurang. Alai na jelas ados pe saluhutna roha ni i ma pinompar ni natuatua on. Manjangkon ma na uli, manjangkon ma na denggan. Songon i ma amang na malo, mauliate ma. Jadi on pe bah, andorang so hugellengta di tingki on, hupasahat hami ma, lumobi ma tu hita suhut bolon. Boi do baenonta pangidoanta songon dia hu amanta na malo on. Alai pentang-pentangkon dibaen do tong da. Manogot na pinaulak botari. Nang pe sai didok hami amang nunga tangkas diboto hamu. Baen ma amang na hombar tusi na laho sitortoran nami. Mauliate amang. Baen amang. Bah. Godang do borunta isi. Bah, bah, bah. Baen hamu ma jo amang na hombar sitortorol nami di borngin on. Baen ma, baen. Olo. Mauliate ma amang na malo. Jadi ma, iuduti ma. Baen i. Olo. Amang na malo. Amang na malo. Bahasa Indonesia pe boi do. Bahasa Indonesia boi do. Ah, udah, lu dulu dia. Kalau hilang do. Asa rap manortor hami, pinompar nami, pinompar ni natuatua nami. Baen ma na hombar tusi. On do patiar na amang na malo. Mauliate ma amang na malo, manjangkon ma na uli, manjangkon ma na denggan. Kursi. Na nialap manogot pinaulak botari. Dison ro do hami pinompar ni dahahang ni amanami naung saur matua on. Hami maringanan di pangarantoan di bumi Lancang Kuning. Dison pe alualuhon damang ma jo amang na malo nami, asa tiurtiur pansiaran nami dapotan papagan na lomak hami, baen ma gondang na hombar tusi. Mauliate. Yo, pangarantoan karina. Olo. Mauliate ma amang. Marhahamaranggi pompar ni ompunta na gabe i. Lumobi di hami bona ni hasuhuton na marhahamaranggi. Lumobi ma di parsaurmatuaon ni Ompu Leo Doli on. Raja nami, tu ompung boru. Lumobi raja ni pamoruon nami dohot na huparsangapi sude raja ni hulahula nami. Jongjong hami dison nunga marsantabi godang tu sude na liat na lolo. Ndang na pajolo gogo papudi uhum. Ala na dohot do nangkin damang panuturi on, ingkon maminta gondang hami ganup marsadasada pinompar ni angka na parjolo tubu i. Alai sahat ma tu hami, di hami na marhahamaranggi. Di Ompung Mega na hinan ahu pomparan ni Ompu Tinodohon na huparlimbong ma ahu, maringanan ahu di Siantar. Asa hupatandahon tu hita saluhutna. Jadi mauliate di Debata, denggan basana tongtong na mangiring ngolunta. Boi hita marsipairingiringan, marsiaminaminan angka songon soal panigaon, martungkol-tungkol songon solu bea, lumobi hita angka na marhahamaranggi na adong di janji martahan on. Songon i ma nangkin sangapta tu angka hulahulanta saluhutna, mauliate ma. Alai sahat ma paminta gondang nangkin, lumobi nunga parjolo dituturi pangula ni huria. Mauliate tu angka damang amang pandita nang parhalado sudena nang ruas ni huria di naung mambuka ulaon on. Ai toho do tu ulaon ni huria. Ala halak Kristen do hita, lumobi di Ompung Leo Doli on. Alualuhon jo Debata, Debata do sitompa na sanga do. Ai alualuhon ho i amang. Alualuhon do habonaran ni huta on. Alualuhon jo tu anjahan di angka damang angka ompungku na adong di janji martahan on, naung parjolo naung inganan angka na betu na pir. Mauliate pande nami, alualuhon ma amanta raja, inanta soripada na lolo on na mangkaholongi hami di partingkian on. Tanda nami tarsongon on ma amang pande nami, partarias nama ro. Songon hariara na bolon sitorop di dangkana, sitorop ranting na rimbun do bulungna. Torop do hami na marhahamaranggi di janji martahan on, torop paribu pinomparna dohot raja ni pamoruonna, torop pinomparna matangkang ma juara. Alai pamintaan ma suman tubu hariara i harbangan ni huta tu bahat na marsangap dohot boru na martua. Molo sorang anak suruon ma i tu hauma mangula asa adong hangoluan ni jolma. Molo boru suruon ma mangalap mual na tio sipaulak hosa loja. Baen ma di hami parsadaan ni roha, lumobi hami pomparan ni ompung nami na adong di janji martahan on. Baen ma amang na denggan-denggan. Ah, i ma. On, sai burju, buana angka gellengna. Asa lam tu sehatna hami angka gellengna. Lam dapot angka pansarian di hami. Sinur na pinahan gabe na diula di hami amang. Di paninggalhon ni bapa nami on. Baen ma jo amang na patuhusi on. Thank you.